March thla ni 7 ni lovin April ni 7 zawk a ni e, ṭawng sual awl khawp mai a. Hei ka tonsil a na, thil lem te kha ṭawng a fiah lo khawp mai a. Min lo hrethiam teh u, ka channel thlirtute. Min lo ṭawngṭaipui nghe nghe teh u khai. Ṭawng a har khawp mai. Nizan khan revival meeting Zotlang Kohhran kan neih chu kan zo ta a. Pastor Lalnunmawia Chhakchhuak, Aizawl West Daniel Paul chhantu evangelist a nih a term tawpna leh Mizo Conference-a pastor a a luhna inchhunzawmin hun kan hmang a, a hlimawm khawp mai a. Daniel Paul evangelist a nihna anga a sawi tawp ber ka record a. Conference evangelist a nih a, a thusawi hmasak ber record leh ka tum a. Ka phone a buai ta a, pawi khawp mai. Hnuhnung ber leh hmasa ber khan ngaihthlak ka duh nen. Awle, nizan khan a tawp kan hmang a, lei thar leh van thar kum sang rorel an sawi mai chu vanram kai hi a chak awm hliah hliah mai a. Sual han khawih leh hi a thlahlel awm lo ngawih ngawih a ni. A sawi thiam tih mai ni lo, a nung em em mai sermon kha. Nizan chu program kan ren vak lo va, kan zai thiam te an zai tir a, fellowship, praise and worship ang deuh ten kan han hmang a, song service aṭang rengin zai a ṭha a. Bikul nu, Bikul nula i ti teh ang, a ngai i. An kohhrana zai hruaitu keyboardist ni bawk. Kha nu khan zai a rawn hruai ve a, praise team-ah kan rin lut a. A aw mawi a, aw chak si a, ngaihthlak a nuam em em mai, zai min an hruai chu zai a nung em em mai a. Helai keimahni local-a hruaitu ten theihtawp an chhuah bawk a, an han hruai tlang chu a ngaihnawm a ni. Zai tui lo thei lo. Khawmpui lian deuhah anni ho khan an hruai se ka ti ngawt mai. Awle, thuhmahruai thui lutuk lo vang. Pathian hmangaihna hrethiamin tih kan zir ho dawn a. Pathian hmangaihna hriatthiam lo hi a pawi em em mai a. Hei Beraw tlangah Faith Production Ministry an ti mai a, media a maw ni. Kha mite khan Duhte Pawl tih kan hriat lar deuh kha. Kha mite khan camping an nei a, tleirawl pual mi 400 vel, 400 chuang mah an ni ang, an kal khawm an hlim em em bawk a ni. A ropui ngawt mai, ka lawmpui tak zet zet a ni. Kan nu leh pate aṭanga nihphung sual rawn chhawm zel kan nih vangin, ngatinge tleirawl ho camp khan buatsaih le? Naupang mai an la ni alawm. Ni lo. Kan nu leh pa aṭangin nihphung sual kan chhawm chho zel alawm. Kan nu leh pa kha a nu leh pa aṭangin, nu leh pa in nu leh pa aṭangin te kha kan inchhawm chho zel a, a ti a nih chu. Lei leh van leh a chhunga thil awmte kan ngaihdan pawh hi mahni hma kan sialna leh kan induhtawkna rilru te ten a ti khawlo thui hle a, a ti a. Lei leh van chungchang kan hriatna pawh kha keimahni sualna khan a ti khawlo thui hle. Khawvel pawh hi engkim hretu Pathian thlirna aṭang ni lovin, keimahni hriatna leh thlirna ṭawngkam tawngchham tak aṭang zawkin kan hmu ta ṭhin reng bawk a. Suala tlu tawh mihring ten kan tih khawlhkham tawh zinga nasa ber chu hmangaihna a ni, a ti a ni. Suala tlu tawh ten kan tih khawlhkham leh kan tih, kan pawngsual nasat ber chu i ti ang aw, tunlai ṭawngkamin hmangaihna hi a ni. A ni lo lo hi kan kalpui a. Hmangaihna vangin thihna te lo thleng a. Hei Lalsangzuali Sailo hla phuah kha ka en kha. Ka u Hmingte, a na lua ka ti. Nunrawng val tawna thla i fam. Chhantu reng hi tawng lul si lo. I tum lo val a hrang lua e. Hmangaihna vang a ni. Hmangaihna kan ti khawlo va. Kha tlangval khan kha nula kha a hmangaih vangin a that. Pawi hle mai. Chutiang chu kan hre zauh zauh. Khaw pakhat ka kalna chuan nula kum 20 vel bawr emaw aw, hnih khat nge, chumi thlan chu ka hmu a. A thlan lung inchek dan atang khan martyr a ni tih ka hria a. Martyr kan ti mai ang a, engtin kan ti ang. Sar thi ang a. Ka min hruaitu chu ka zawt ta, engati nge? Tlangval pakhatin a ngaizawng a. Mahse, anin a lo ngaizawng ve si lo va, tuikhurah a kal chilh a, tui chawi a that ta ni, ti a ni. Pawi hle, hmangaihna hi kan la sual ṭhin a. Chu chu Setana pawh hi mi hmangaih awm tak khan min han kalpui a, min tihsualpui ṭhin a ni. Tunlai mi tam zawk sukthlek phei hi chuan hmangaihna hi midangte ṭanpuina atan ni lovin, mahni inhaivurna atana hmang turin min fuih tlat a ni. Mahni inhaivurna hmangaihna kha hmang turin. Nula leh tlangval, a bik takin tlangval ten nula te va hmangaih a, nupui a neih tak tak tum si lo va, hmangaih der a, va chet sualpui a nei leh duh si lo hi hlui engemaw zat veng tinah hian kan awm awm asin mawle. Chu chu Pathian ten zawng tak, Pathian duh loh zawng tak a ni. Chutiang mi chu i nih chuan, Lal Davida ang khan Sam 51 taka chhiar la, Lal Davida inpuanna kha chhiar la. Lalpa, i chungah, i chung chauha thil ka tisual tiin ṭawngṭai ang che. I ṭawngṭai ang u. Hetiang maia indah pawimawh berna rilru putna hian Pathianin hmangaihna a thlir dan te kan hriatna tur kawng a dal ta ṭhin a ni. Hmangaihna vanga mahni inhaivur duhna te, hmangaihna vanga tual thah duhna te, a tam mai ti ru. Mi dawn duh maw, han ti te maw. Khatiang khan Pathian hmangaihna kan thlir dan te dal tlat a ni ti. Pathianin min hmangaihna chu ngen ve thung kha. A fapa kha a hmangaih vang khan a va that ta mi ni lo. Engtin nge ti kha. Pathian khawvel hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo va, chatuan nunna nei zawk nan. Mihring a siam te, a hmangaih em em te khan suala an tluk a, amah an hawisan tawh vang khan chhanchhuak turin thihna thisen chhuah lovin sual ngaihdamna awm si lo a, a fapa kha a hlan ta a ni, a ti a ni. Tiang hian Zawlnei Ellen G. White chuan a rawn ziak a. Hmangaihna nihphung hriatthiam hi Bible hrilhlawkna kan hriatthiam theihna atana ṭul leh pawimawh em em a ni a. Indona ropui kal meka thu inchuh lian ber pakhat pawh Pathian nungchang hriatthiam lohna nasa tak awm hi a ni nghe nghe. Pathian nungchang hriatthiam lohna. Setana chuan Pathian hi hmangaihna a ni, Pathian chu hmangaihna a ni tih kha a ni lo. Pathian hi misualte an sualna anga thungrul tawp tawp mi, ngaidam thei lo Pathian ni tih kha min zirtir a. Zawlnei Ellen G. White chuan tiang hian lehkhabu Indona Ropuiah a lo ziak a. Lei leh van pumpui chu a lo thianghlim ta vek mai le. Khawvel tawp hun a sawi ni ngei ang. Lei leh van a Isua Krista lei van aṭanga lo kal a mite hruai chhoh hnu a ni ngei ang. Thil siam zawng zawngah chuan thukhat vua inlungrualna leh hlim tlanna a lo awm ta. Engkim siamtu hnen aṭanga lo chhuak nunna leh enna leh lawmna chuan lei leh van zawng zawng hi a dap chhuak ta vek a. Thil te ber aṭanga khawvel lian ber thlengin thil engkim nunna neite leh nunna nei lote pawhin khuh bo lovin, khuh bo lova lo awm ta, an mawina leh hlimna famkim hmangin Pathian chu hmangaihna a ni tih an puang ta a ni, a ti a ni. Lei leh van thianghlim vek hunah chuan, lei tharah chuan thil siam nung leh nung lo pawhin, a ti. Pathian chu hmangaihna a ni tih an puang vek dawn a ni. A va ropui em. Abrahaman a fapa Isaka hlan thu in chhiar teh ang, in sawi teh ang. Pathianin Abraham, i fapa i neih chhun kha hlan rawh, Moria tlangah hlan rawh, a ti a. Pathienin i thla chu arsi zatin, van arsi zatin ka ti pung a, le ṭiau vaivut zat an ni ang, tiin a hril tawh a. Mahse, i fapa i neih chhun kha hlan rawh, a tih si chuan, engtin nge anni pitar leh putar tawh khan fa dang an neih leh tehlul ang le, an manganthlak hle ang ti ru. Lalpa, engtin nge ka thlahte chu ṭiau vaivut zat an lo ni ang a, van arsi zat an lo ni ang le? Chuvang chuan hei hi chu ka ti lo mai ang e. Ni dangah chuan i aw ka hria ka zawm ṭhin a. Tun mi hi chu i aw a ni lo ni ang a, a tih ngei ka ring a ni. Tupa pakhat ka nei a, fapa pakhat ka nei bawk a. Ka fapa hi hlan tur ti ta se ka phal lo reng reng. Ka tupa pawh hi hlan tur ti se ka phal dawn lo reng reng a ni. Mahse, Abrahama chuan Pathien aw dik tak a ni tih a hria a. Hlan turin a kal ta a, ni thum kal a ti ni maw kha. Kal rei hle mai. Chutah chuan tiang hian a rawn ziak a. Abraham Pathian a rinna chu Pathian a innghat miah mai a, a fapa kha inthawina atan lo hlan pawh ni se, Pathian chuan a kai tho leh thei tho tih a ring nghet tlat a ni. Hebrai bung 11 chang 19 khan. Abrahama chuan, Lalpan hlan rawh tih vang khan ka hlan ang a. Halral vek mah ila, a dang min pe leh tho vang, a ti nung leh tho vang, tiin a rilru puin a hlan ta a ni, a ti a ni. Mathai bung 3 chang 17 chuan Pathianin a fapa chanchin tiin a rawn ziak a. Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni. A lawm em em si kha, a fapa duh tak kha khawvel sual tlantu ni turin a rawn hlan a. Kraws-ah a rawn thi ni kha. Nang leh kei chhandam kan ni turin. Tin, Marka bung 1 chang 11-ah chuan, nang ka fapa duh tak i ni, i chungah ka lawm em em, an ti leh a. Tin, Luka bung 3 chang 22-ah chuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha Isuan baptisma chang a, tah chuan Thlarau Thianghlim chu ṭhu roin a lu chungah a rawn fu a, tichuan Fapa in baptisma a chang a. Van aṭangin aw lo chhuak a, kei ka fapa duh tak ka lawm em em chu ni, tiin Pathianin a rawn au ta a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha a rawn lang thut mai a ni. Pathian hmangaihna hian Thlarau Thianghlim leh Pa kha an tawm reng thei ta lo. Isu baptisma an chan chiah khan a rawn lang nghal a ni tih kan hmu a ni. Pathian a fapa mal neih chhun petu a nih zia te Johanan a rawn ziak a. Tichuan, vawiina kan zirlai chuan, khami ṭuma Abrahaman a hlan ṭuma thil thleng kha, Pathianin mihringte a hmangaih zia a lo lantir a, mi a hmangaih chu a fapa mal neih chhun pawh min pe ta hial a ni, a ti a. Abrahaman Pathian a hmangaih vangin a fapa mal neih chhun a pe a. Pathianin khawvel a hmangaih vangin a fapa mal neih chhun min pe ve leh. Tin, mitthi zing ata a kaitho leh bawk. Chutiang chuan Pathianin kan tan a neih mahni pawh inpek phal hialna hmangaihna chu puan chhuahin a lo awm ta a ni, a ti a. I fapa neih chhun mi pek avangin, i fapa neih chhun hlan rawh, a ti a. I neih chhun mi pek avangin mal ka sawm ang che, a ti ta a ni. Chuan thi nu tho leh angin Abrahama khan a fapa Isaka kha a ngai a ni. Pathian a ring a, a hlan a. A chhun hlum hman lo, vantirhkohte a rawn chhan chhuak hman a, ti mai ang. Ani chuan chhun hlum tak tak a tum. Beram hlan tur an talh a, an vit hlum ang khan. Vit hlum ngei tumin a chem a phawi an chhun a. Abraham a rawn ti ta a ni. A zuk chhun thlen pa khan boruakah chuan zat thui nge kal hman. A thinhnun thleng hman ṭep ang chu. Vantirhkoh an rawn ko ta a. Abraham. Tah chuan a chem pawh a thlah vat ang ti ru. Tah chuan nge lo thleng ta. A tawpah chuan hlim takin a fapa nen an haw leh ta a ni. Pathian a rinna chu Pathianin a fiahna kha paltlang tak avangin ka mi felah ka ruat ang che, a ti ta a ni lawm ni kha. Chi ropui tak ka siem ang che, mal bawk ka sawm ang che, tih kha a ti puitling ta a ni. Nang leh kei hian Pathian hi kan ring ngam ve tak tak em aw? I harsat mangan lai khan Pathian i au ṭhin em? A chhan i hre mai lo ṭhin tiraw. Mahse, ring chungin ṭawngṭai zel rawh, beidawng suh. A tlai lo vang, a chhang ngei ngei ang che. Lalpan kan zirlai kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.